Kitara TV, kwegesa, kumanyisa. Ankuramukyaho omurozi wa Kitara TV, ankutangira ntekaniza orubazo kiro kinu kya mukaaga ebiro by'okwezi 30 omwezi ogw'omusanju. Omwezi ogw'omusanju bagweta Gwaisenya. Mwebale muno inywena nambere mukara abakutuhondera Kitara TV, abanyakuli omu Nyamasaza z'embaganiza, Kagadi, Kibaale, Kakumiro, Hoima, Masindi, Kiryandongo, Kikuube, Buliisa. Nkubaramukyaho omurundi ogundi, amabara ninyo Julius Kyomuhendo, omusajja omulisa kandi omwiha bwa moli. Mwebale muno kubaga nimutuhondera, ari abantu mungamba nti mukahura ka notification mwiruka bwiruka bwangu. Nimuteekaho bu MBs bwanyu, bu GBs bwanyu, nimurora nti mukuhondera enteekaniza zaitu aha Kitara TV. Kitara TV nkwenda kubagambira nti mu maiso aho tujja kuba nituba nitwemurungura, oba nkiyeta enta mu Runyoro, kweyogezi, kweyogyamu, nitweyongeraho amaani ag'embaganiza. So nahabw'ensonga egyo nkwenda kuba nimbasaba, mwikale nimutuhondera, mwikale nimurora enteekaniza zaitu ez'embaganiza. Omu nteekaniza orubazo nkuleetera omuntu waawe, omuntu aine ekyali, omuntu aina oruganikyo rwaye, omuntu aina ekintu ekyokusobora kuba nakugamba, naiwe nomwegeraho. Borabora YouTube, nugwo omurundi gwawe gubandize kuba noturota ka subscribingaga, ekyo oina kukora subscribe. Oburaba noturorera aha Facebook, nkusaba olikinge page yaitu enu. Yes, osobola na kusharinga kandi okomentinga otugambire okurorera nkaha nambere ori. Yes, abarozi ba Kitara TV abakuturorera kuruga mu nsi za heru, abari Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Jordani, hariho abanywani bange abari mu USA, abari mu Bungereza, abari Canada, hona nambere okari Kitara TV. Mwebale muno, mwebale n'okutubuildinga. Omugenyi wange wa kiro kinu niwe Aggrey Rwahwire. Osobola kuba omumanyire, osobola kuba otamumanyire, baitu kiro kinu nkwenda osobole kuba n'omukenga, osobole kuba n'omumanya ebikusingaho. Onu abakusinga tumumanyire muno Miss Bunyoro, abanyarurungi ba Bunyoro, onu niwe musaija ataha behind empaka ezo. Abandi nkurora aine ekyakucumba, Bunyoro has got talent, murora muno omu interior designing. So tukwenda kwongera kumumanya hakiki. Tata. Nkutangiriire ha Kitara TV. Oba atwoka dyeri. Mba moti. Habwaki nkuheereza dyeri? Timanye baitu nyowe mba moti. Webale muno kumpungisa ekiro kya leero kina moti and nsemererwe muno kumpa omugisa gunu. Ramukya abarozi ba Kitara TV. Emyenda ya Bunyoro Kitara inywena hali mukali hoona nimbaramukya kandi nimbasaba mwongere kuhagiraga Kitara TV because busaho bintu kyona kyetatukoleire mu Bunyoro muno kugunjura n'okutumurikira ebintu bingi muno mu nsonda zitaga tutakurora. Ego. Yes, webale kumpa obwire. Manyire ogwa nahaingi hariho obu nkuteera akasimu ndi Kagadi, ndi Buliisa, ndi Masinda, ninga omusaija onu ndamutunga nta? Ego. So baitu kiro kinu nyagamba kankutunge. Ego. Nkwenda nanka niwoha Aggrey Rwahwire niwoha? Aggrey Valen Rwahwire Akiiki aina ali muntu wokusobora kugamba aine identity ezikwahukana muno ayakubaire muzibu muno okutolereza baitu ekirungi nti zoona zeyanikire. Aggrey Valen Rwahwire ali omuntu ayatandikire bintu bingi muno habwokuba kuruga kara tukweta kuba mujagujagu karuga hansi ninyenda muno ebintu binu ebinkukora today omu buzeeyi bwange bunu yeah because one ndi muntu aikaire mu entertainment so okusobola kuntooreza mu entertainment nawe nosanga nti nyina foundation omusingi okwo ali eibara lya Aggrey when you talk of entertainment mu Bunyoro you will find me there. Okaba DJ okaba ki? Nkaba DJ omu aba professional DJs. Ninye nimugutabura. Abacumbi. And when radio stations came, I was one of the pioneer radio presenters. Okaba DJ wa amarediyo bamu? Nkatandika mu kilabu, katepu kuteekamu. Eh, bokuzigura. Tukatandika obwo, twagaruka mu CD, from CD to computers, biri byenyine ebyo. So I've been in the field for a long Nikimaanisha you time. have seen even this enkura ya technology. Kuruga bu compact, Ninyaika inagireeta. CD. Ninyaika inaija nayo nti bagambira ati tukyateera tape, bakuteera CD. I will put pressure on my bosses, we are going for CDs. And then nakyo nikijja, nabo abantu bombonyoro bagamba kandi ataliyo kino, bagaruka computer will do, because bona abakira aba DJ abakira, I've really, they can tell you. So you have seen most of these DJs abari around Of n'abari course, presenters. Of course, yeah, sure. Then radio, I started at a very early age. I think you've not heard of Case, Kind Entertainment Services. Masindi, it was the pioneer radio station actually mu Bunyoro. Egyo erinka? Ekaba Masindi. Nehurirwa bo. Yawurwaga abantu ba Masindi omwo, tiyagendaga gahara muno. But it was a pioneer radio station before even Radio Hoima came. That was the first radio station we had in Bunyoro. Kihande Entertainment Radio. Ekaba y'abaana abato basigazi, we students. Twakora emirongooti Bikaba bino ebyokuzaniziriza buzaana bino bya marediyo bikiki? We had an idea on because radio by then zikaba mu shortwave. Then at FM we radio zabauga shortwave na FM, but we didn't have radios broadcasting mu FM. But twakora ka transmitter using an FM cordless microphone, twahanika muti omuraira. We started broadcasting nkabasigazi, we entertained people. Ebyokuzaana. Ebyokuzaana. That's how people got ideas of FM radio Olina myaka stations. ngahawo? I was around 14, 15. 14, you have the idea kukora radio? Nkaba nyina nabankuzi abakunkira obukuru, but I had a library in my head. Kaba manyire music nyingi muno by that time, because kuruga kara we had a club in Mbale, my uncles bagetaga Ergonia. Then we had a recording studio nyewe ni weekends ni sara music. Niho wabiroreraga? Eh, nasaraga music mu studio egyo, kuziya LPs zino ebya round, ebisani bya black ebyo. Nimbigarura abu tape, obutambi obwo abantu balina omuka. So I had a library in my head. So at my early age Mwawulizaga bizina byabo during that time? Mubimukweta oldies, those were the hits back then, bizina byaba Yvonne Chaka Chaka. Eh, South Africa ikaba y'amaani. South Africa and Congo. Nibo bonka betwawulizaga, Lingala and South African music, niyo ebizina byabaire. Obaire just tugenzereyoko Yeah, baitu obaire intro. Ah, intro. Abokuba ati kandi kugamba Nkutwaire Mbarara, Mbale. Mbale. Kandi nkurura Masindi, tutwalemu aho. Yes. Mwakora karediyo ha? Nga twakora ka radio. Then from there bigger people, we started talking to investors, batuteekemu sente, radio ekule, radio ekule. Bagezageza obutiito, ben abakoota abo bwe twatundize idea, bakiteka at another level. Then they started bigger radio station. Hoima started here, Radio Hoima. Then presidential pilot ogo, I think it's now a general, General Kiza, nawe atandika Radio Kitara. So that's how buno radio bwaitu obwatandikire bwabura, ati bali batutwara. Eh, bakuteka ha radio, okora radio. Yes, I went with Radio Kitara area mu production no playing music, but I never got a chance of going on air. Bangamba ndi mwana muto muno. At 14, 15? And now I was 16 when Radio 16. Kitara, Radio Kitara bwe yatandikiremu awo. Nosoma? Ninsoma. I was a student. Yeah. Otugambire okaba Mbale. Mbale niho bakuzaara kuno okajyayo wijyayo ki? No, ati my isenkuru nyowe azara nyina nyowe akaba principal wa UTC Elgon, Munyoro. Ati isenkuru nyowe ali Mbale, nyina enkuru nyowe ali Mbale, kumanyisa nyina nyowe agendaga kubunga mbazaire be like that. So nyinayo obuzaarwa, nza nyinayo twina namaka Abanyoro baliyo abali Mbale. Mbale. Eh, my family. So Kula okabayo haba obuto nti nanka wa anti wawe ali nanka? Mbanyina nyowe bauka, I'm born and raised in Mbale. Niwo nkuiha amagezi aga gatawuni kuzakuzire ninyija ningarura ya Mbale. ningaruraga Okaba omuka. habwihwa. Eh, ati kankugambire, it's a second home, kale habwihwa. It was the biggest town back then. Mbale actually was second to Kampala. So no, naye gana ideas nanye ningwenda mbikole nka omuka. You get it? Do you get the point? Abo kwenda muno omuka, I would transfer what I'm seeing, those big towns, Okirete nanye kuno. Yeah, nkirete kuno muka. Yeah. So after school wagamba, nubo wagambire, "Let me settle home mukama sindi," oba? My dad akaba takwenda muno town ziri narora kungunjura mu level endi, yangamba ono nyina kumusiba seat belt hano, abo kuba Mbale yantwaraga speed yamaani muno. Then he decided I set around and ate era abazaire beera tewabahakaniza. And then when you came to Masindi, okaba nokora ki? Well, I studied in Masindi. Eh, Secondary? Yes. Kusomera Masindi. I was a student at Masindi Academy, then at Excel High School. Yeah. Ati am musajja wa technical. From there I went to technical college, UTC, Elgon. Still Mbale. Wagarukayo kandi? Ego. Yeah, like that. So Wagarukayo wasoma nanka kumara kusoma, then you came back? But Oba I ukabanza came wasigarayo? back. I came back. Yeah. And then what was your first job anyuma ya kusoma? Basically passion yange kaba mu entertainment. So DJing ekantwalira obwire bwingi muno. I love DJing and now nayongezawo radio ezo. Ebintu bino ebye entertainment back then abazaire batugambagambaga Tuli bayayi. byekiyayi. Yeah, sure. Muzeyi waawe, how was he perceiving obwomezi bwabwe ogenda mbidongo, akuhereire wagenda mbidongo? He was surprised nti he would be there seated ya duka ye mu town, ebidongo nebirabamu, nibaranga DJ Agure ajja kuba iyo biki, and people will be like, "Ah, omwana ogwo, ah, omwana ogwo," As in then you are like, "Ah, baitu omwana ono, omwana," you get it, eh? So one day I got a chance nti we had nito basingire Hits for Hope. Nizo zira? Ezikaba competitions ezokuzina about oburwaire obwo bunywerero nebindi ebi Uganda yona. So mu region. Which year was that? That was actually, that was 95 96. Eh, sirimu aho no yabaire bizibu 95 munawo. 96, yeah. Hati butuzina hano akabo, by then aba road marketing barugaga Kenya nabeta Group Africa. So akisaha aho nabazaire bona barugayoga mu byaro nibajja kuri Group Africa. So it so happened nti one of the biggest groups zabaye nizijja kuperforming abwire obu zikaba zaitu, and tuka performing, abantu bona bateera enduuru. Mwine ebizina byanyu? Ebyaitu bali original muzina composition. by'abandi. Original composition, but we had a modern way of singing. Ito twateraga ragga, nyo nateraga rap nka Chakademas. Nimugenda studio? Ate tukamalira tugire mu Dungeon Studios. By that time nibo ba Peter Sematimba, Steve G na Woki, those were the studios. So baitu kuno tukantuteera engoma yaitu ragga. Soko tukolere munange, tutwale mu buraga. Mano, otangarulayoko kinjakora njagenda mu studio. Eh. Mbanze mbaterere. Have you thought of going back Yeah, mu sure. kuzina, eh? Yeah, sure. Producing a song? As a demo, because when you want people to do what you want, yeah, sometimes they may think you can't do what you're telling them to do. So I will do like a demo, maybe ngimastering, mbatukize kizina kinkukora, mbagambe mukundora, I've been in the studio, I've recorded Nkabayo. it. Nkabayo. Eh. So that one tujja kwikawo now we are talking about that. So these parents of mine were nabo mu bantu abayizire kora Group Africa, ati barwadde we we move. Batakimanyire orumu? Batakimanyire. It was just a They surprise. didn't know it was a surprise. They saw Halikani nyowe when I was rapping, I moved the crowd, enduru yaba yamaani muno, so I made them very proud. So when we reached home, the guy was very happy, kamba ebintu bino mbe nimanya byekiyayi, baitu I'm seeing, eh? Eh, baitu tibikutaranza okusoma. And the good thing, there is our director Virija Steven wa Masindi Academy, Stephen Kazimura ateni, he was very supportive mu baana talent ya developingaga talent, aba football, abaki, so ya supportingaga mu art school. Even DJing, I was coming from school, ningenda kuterera ba chairman 5 naba Mu minister campaign. Masindi Hotel, bali mu party, kyokka bateirewo bagambire tukwenda ka DJ kale. Nibakuhayo akasente? Of course. Nkatandika kukora akasente obwire 20 was a lot of money. School fees twasasulaga nka 20,000. So nosanga ena Ninye abasigazi abaroho that time. Oh, yeah. Masomero. But because of the age you do not feel it nti oli musigazi aro, because wamanyaga you're doing what you're supposed to do. It wasn't something to brag about, because me, I would do what I love, and I was very happy that I was given a platform by Uncle Perry. Ebidongo bayitaga 2000 ninteera, then from there other clubs started signing me, you know. Abokuba no nkwenda tugende, how was life after school? Nkwenda tutandika after school. Well, I've lived a celebrity life. Ati I just nti I am lucky nti ebinkaini nkola byona mbaini nfunayo esente zingereza okumaintaininga standards, because at the end of it all, buying muno benatandikire nabo, you may not look behind or sideways or kabarora, because of they have failed to handle themselves. Celebrity life. Abandi turozere nibasisikalira mu drugs. Yeah, so and I was this sober guy. Omwenge ngwegeire bukuru. Mali. Yeah. From my childhood, so waita akatutinisiza kandi akatudupa, by the way. Akatudupa gamba, eh, bokunywa omwenge ojja kugwagwa, ojja kukyenwa, itwe family yaite kake bakakikyena, omuntu akunywa omwenge Akunywa omwenge akyenerwe. N'akyene. Eh, ah, so you'd be there nogamba, ah, bunkunywa omwenge nja kyenwa. Ndutandikire. Akata akatutandikiriza ati that's how we managed us, eh? Because we are very many. I am proudly telling you that I come from a very big family. Yeah. Mu bwire bwanyu bwateraga ebidongo biki, what the people mayegombaga hano Uganda, mugamba nti muntu ogu, I'm looking up at someone so and so and so? This can surprise you. Nti when I started DJing, I've told you we're playing international or foreign music. Hawiro, these guys have started music when I'm there in the field. I would proudly tell you I've been there before them. Bebe Cool started when I'm there. I have hosted Bobby Wine, her BBS. Just in kizina kimu Kagoma Kalubendera. You understand, eh? So all these local artists have started when I'm there. The genre eyabaire obusumu obwo bakaba Fred Sebata, Akadongo kamu. Basara Birungi, kadongo kamu music, eh? Ukitegereza. So abwokurora emyaka yange, I was not this DJ would feel kuteera kadongo kamu music. So it is either South Africa, it is ragga. Busumu obwo twatyaga muno ragga. Kandi lingara. Ate ge olingala nayo ga session yayegyo naye noleeta mu katachi kabaana bomuka akabagungu. Eh, chuchu neimuka mwawe. So we did a lot of reggae, by the way. People either bazinaga western music. Twateraga ba UB40, Nuterezo, ba Westlife, biki guys. Abokuba nataro content. There was no content. We didn't have local content. Okitegeeza. So abwire obwo, I would lie to you if I would tell you nti nayegombaga muntu ate nati. Abe nakuba ninsobola kugamba, of course nye tinyegomba muntu ntakusobola kumitinga oba ntakusobola kusharinga nawe ebigambo tukabaza the way we are speaking or talking, me and you. So okitegeeza. So there is now I will tell you that Chaka Demas oba Spanabana, those were the guys, Pliers, eh? Shabba Ranks. Akabataro ba DJ ba maani naye bogamba DJ nanka kwenda kubanka DJ nanka. I am very lucky that I even met Alex Ndaura, because when I was also starting on radio, I met Alex Ndaura, and we had those DJs betwahura organized when I calling DJ Berry. Those were the guys, DJ Berry, Alex Ndaura, balimu. And nyowe Naye nyini murwa muri bali bakabi. Yes, but I up to day ngira ibanja, I need to meet that guy. Ori mukama bwarawa yamuhire mu nsi. Ara. Bamwetaga John Karani. Akaba radio baget na ka KBC Kenya. Kenya Broadcasting Services, KBS, because niwe ateraga Saturday night. He's the one who inspired me get on radio. Mali. Yes. Because I would record his steps every Saturday night, then listen to them. Ati tukatwina of radio buno omukoko XBS obu. Then bu Panasonic. So I would Obu be bao. Ah, ah. Zikaba nawo ziri modern. Tindi waira muno. Eh. So I would go and listen, then after that nanye ningana nimiga hali record, then I start presenting nyowe nyenka ndi munju nimpresenting, then I start listening to myself, so I would compare his Oli presentation naiwe. With mine. So that's how when I started radio presentation, I, out of nowhere, people were like, "Who is that guy? Who is that guy?" I even surprised my bosses. Okatandikira radio ki? T professionally, commercially, I started with Bunyoro Broadcasting Services. That is in the year 2000 up to 2007. Then Okaba otakabahoga fine ogambira wahulizaga oli wa Kenya nayo nowerekodinga kuno nowehulira wenka. No, ndi mu senior 1, senior 2. Then that's when from there twatandikira egyo case, Kihanda Entertainment Services. Then I started presenting hali ebyo byaitu byekyana kweyiya, but Professional at now a professional kikaba kita your very first time Well- kuba nibagamba hati wa producer wana you are on air? Yes, we were many people. I had another guy called Baba Aaron. Boli bona bakaba barugira ha radio. Ninye abali atakoraho ga commercial radio. But because when they were doing interviews, anesikiza agamba genda mukore demo. Surprisingly, my demo was so good. I was the first person to go on air. As they were preparing abandi Bala abandi for interview. Preparing them to alonka ba consultants bajja ne bagamba aka tubanze tukujungule muwe bakurabirabire mu buntu kyokka ati nyowe already kuli Bakuteireyo. Banteerera mbeho and Then life, obwomezi after kugenda hambeho BBS, obwomezi bukaba butaawo? I was not believing that I am the one oba nti oba kwidolizing aheera okwo. You would walk in your shadows, you otakwefiiringa, because I would be walking on the street, then agre is agre agre agre, so it would take me like 2 hours to reach my workstation because nagendaga mu dduuka eno bali bakukweta. Bakumanyire yikozere ibara. Already they are very happy with what you're doing, but nibakuhayo gano otipo ndamukiyeyo najaga kwika station omusaara gw'omwezi. Oyina buno Ngwina mu butipu. Obukubaisawo. Already bazimpaire. And I remember I was working on radio and DJing in a club called Rhino. So basically I was a celebrity. Nyowe ntakwemanya that I'm too big, but Okaba otakumanya nti nti ndi mukoto kiki muno. ekyoli. Yeah. How did you manage kuhandlinga obwomezi bwokuba oli celeb, abantu bakumanya? Anti nikyo ekyo obutamanya nti oli mukoto muno, iwe nomanya it is me, obwomezi bwawe buli normal. Nokutwalira kiri normal. Aha, kiri normal. Abo abandi I was expecting kungamba nkalekerawo kusensa ha muhanda, nkalekerawo kulya nindubata, nkalekerawo kurubata I mbikubo. Lived my life. I maintained my life, the very person, and I maintained the very friends. Ntagambe nti ndi mukoto muno ati ba Julius Nti wahindura n'ebikaro wagendamu Ah, no, no, no. gakwikaramu. No, bale babampaga invite and I would go with my boys. Eh? Masindo Hotel kwesere ngamba ngenda na ba Julius bange. Still I maintained my circles and I maintained myself mu level eyimanye nti that is me. I never changed my personality. That's why I never had even a stage name. All way back I was Lire ibara good, but lyawo. Nkasigara mu mabara gange. Mwabateeka amabara gakutinisiza DJ Kakangaliro olololo. Ah, no. I maintained Agre. Kuruga kara up to date, people would even tell you DJ Agre. On all my social media handles, at least you would find my names. So at the end of it all, I've showed you that I remained who I was. That's how I managed. What was your best moment, akaire kawe akaba akakusinga uko kwijuka nogamba nti Julius akaire kano kuruga nyatandikire byokora bwa DJ okora ha radio, this was my best moment ekyambairo kino? Well, I met so many people along the way, Nabakoto, even including ministers, at the age of around 22. Yeah? You are meeting this chairman. There's something, I think Anyokuruga Kara, I'm not an activist. I would not call myself an activist, but I'm an outspoken person. So nobwabawo ensonga eziroho nkamasindawo biki, I wouldn't mind whether It is the chairman who is responsible. I would go for you. I'm that person. A radio. Yes, on air. I would come out, bwa ninkubamba hali. Then when you know what it means when you Ohura receive nibakutinisiza iwe mwana iwe okweyeta ki? Ah. Eh? To me, I would just receive a call from the district chairman. Then it tells you nkwenda ku meeting aho tuba bitukubazaho. Then like, okay, I will be free kutanga ni saa 10. Nagamba tu meeting call ping saa 11. So when you meet with the district chairman, nakugambira ensonga yo balizoga ali ebintu byetetegereize ensonga yo kizibu kiri hano, kino kiri hano, kiti kiri, right, is trying to put things right. But in Nakugambire kikire. Ekikire. Nagamba baitu alaba haire gamahura amafu ago, twine kizibu kino nawe you get it. Eh, kintu ekyakitumbuiza muno, but nitumugamba nawe kino kisoberemu hano na hano and what's the way forward. Nagamba nja kuterekereza nti then ojja nogamba radio lwebagyo meeting regedi chairman twabaza nsonga enu nenu, aturaganizege kino kijja kulwa kiti na kiti. Terekeza kiri kyobalize. So I would feel very comfortable that I'm making changes. Nti at least my voice is being heard and respected and things are being done. And that has always been me. Yes. So, best moment noba ino tuyatugambye. Yeah, mbe nkugambira nti nyowe I wouldn't categorize ekintu kimu. Moments have been so many that even when you receive a call from omuntu oba eno no okingulire mundu, nkuteire baro nkubamba, then okanyeta ajja tubaze oli muntu mukulu, I would feel like yes, I've made a change, at least mpuliyirwe and something is going to be done. Ombwa DJ, sente ki ziwabandize kufuna ziri nyingi wagamba nti mulimo gwanga guno, I think I can take it up aba sente zino? Well, there are two things involved. Passion would override entire yange. I never minded kuli nti oba I'm paid highly Sente ba oba, but the job would come first. Then the sentence kolaki nizohonderawo. But I remember I started earning 3,000. Then baroraga nti eh, wewe tukozakozere ijikuba buli katwatiraga nebisagati kusoroza Kusoroza, geta no bantu bataye mugamba le tukiteirege wewe tubakwasimba 5,000. You'll be very happy, but that was good money back then. 5,000. So somehow omuntu ondi nawe wamaana ine ebyoma bye nebagamba ebyoma byawe tibijja kukola olwo oli DJ oli unakubisobola. Then aizire, then otekawo conditions wano enda nduge kunije kolo waawe banza onsimbe ekiegi ekyetaano. Egaali yagulaga 70,000. Ate bakwaire Bakusayininga 50,000. Oije kuli then azikuhaire. Then omusaara kuno bakuhereza 5,000. Nomugamba nyowe nkwenda gumu kichweka nagamba ngo kuhereza you see, so those were moments waroraga nti now I think I've made a name. I can now bargain and people are really appreciating bakumpa sente zinkwenda. Yes. Mu bintu bino byona omulingo okakubitugambira ebyo byozire nokora. Do you see yourself as a happy man kwa muntu nti ah, yes, I've made it? Someone who tells you I've made it kikurugira on your dreams, eh? Because me, there are some things I really wanted to do myself. Nogamba nti kino ekintu okitunzirewo mu bantu bandi, they don't buy those ideas. You show them kino ekintu twakikora mu maiso okwo tujja kufuna mutu, they don't, eh? So nocwamu ekintu kokikole kokyekwatiremu iwe wenka. But sometimes still iwe omuntu omu wenka tosobola kwetika Kukiturukya. ekintu okakiturukya. So bingi muno ebinfairingire nk'ebyo, people not understanding Oyina ideas, Ideas. Sometimes you can't achieve them alone. Yes. People let you down. Yeah, so ebyo nosanga nti ebintu biri stale, tebiri basire. But me, I've tried and I'm very happy that today ebintu binatandikire like 10 years ago or 15, people now appreciating them now. They are trying to understand now nti this is what we are supposed to do. Yes. And the very same question now henyini. Okatungayo abantu bagambire nti awe ariho akaana kano kanyegomba kuva DJ buno kanyegomba ebintu byenkora kankakwata mukono nanyo kabe kagure kanyenki. Testimony ezo. Bana baingi muno abasaza kugambira because I never do things alone. When I was DJing, yeah, I would pick abaana bato nibugamba kintu kinkora kinu. This is not hard. Stand here, kora oti noti noti noti. Okitegereeza? One time you can, when you get time with Mega, ajja kunyumiza. One day akakingamba jwere kangamba, "There is something you did to me I will never forget." I put Mega on radio, on air, eh? Nkamuteeka hambeho. Nye nagamba naimukya microphone, naikara, namugamba, "Present." First time to go on air. At BBS? No, we were at Spice FM. Spice. Eh, okeregeza. So I am this type of person nti omuntu bundora passion yawe eri mu kintu ekyo, nyowe I always have to discover that. I'm very good, I have an eye of discovering talent. N'omuntu bwonkamula alina passion, gonza otalina talent, but you have the passion, the zeal to keep pushing it, I give you a platform and my time. Yes, so there are very many DJs barumu. Na kintu kiki okwijukira nogamba nti myaka yange genze negenderana, ninyejukira ningamba sikakuba kino ekintu nyakikengera obire ne bukyali kikuba kiri kyamaani nkikwasireho? I don't regret ekintu kyona because I've tried. Obwomezi bwange bwona bubaire bwokwombeka matafali from the foundation ingira, and so there is no way I can tell you that I built a house nagikia and then it went down. At least esteringa, then ondi najja na nayongereza haho. You get it, eh? So I've tried very hard to make sure that whatever I do, I will not look back nkagamba tikikyaliyo. Okitegereize that all I've done mu entertainment world, I have people, I think along the way you'll interview, they will tell you, "I am here because of Aggrey." Bali either DJing or radio presenters or musicians mu entertainment, they will tell you. Time will come, you'll meet them, they will tell you, "I'm this because of Aggrey." So that one I don't regret at all. And I've never disappointed, at least mu professional yange, amajjo nkugombeka, interior designing, you see my, you follow me, you see what I'm doing, and I'm one of the big names in Bunyoro. If you want to do some good interior job or construction, emirimu eyawukaineho, you've seen I've done this. So that one I can't regret it. I'm a family man, I'm a proud father, I have my children, I don't regret anything there. So basically I am still asking God ampe obwomeezi, ebindi byona nkoleke, mbimalirize. Aki hariho ekintu ekyakubaireho mu mirimo yawe eno y'obwa DJ, yokubukora radio, ekintu kyona ekyakubaireho kiri negative, kyaku agamba ekintu kino kimbaireho tindikyebwa? Well, I think twebwa muno, but I would proudly say, eh, nti that is yet to come, habwokuba hoona ali mbaire ninkora that there are even open doors up today. Omu myaka yayo yoikaire notera ebidongo, tibikazimaho bakabatera n'amabaale busaho? Nikyo nkugambire kiri, eh? Nti bumba ninkora ekintu kyange, I do with passion. Nkora ekintu ninkiendeza na kimu. We've gone to places, amplifier nefa, eh? But because of my name, banyenda bampuura okwo buli hamu, they come and join hands to help me solve the problem, nti ibara lyange Bali nengeri nyerabize, abantu babaire nibangonza, nti challenges nkezo zimbaye nosanga. There's when you go to a school, amplifier neteera capacitors, abaana bakwe nibareactinga, but you say, hey, because DJ Aggrey waizire, eh? You talk to them, gamba amplifier eteire, let me look around, gamba ala katulole nanka nibo bonka nibekora mu mulimu nibakuleetera amplifier. You get it? So tabaire obuzibu because of the name already, nti bali koto muno aheeru okwo, nyowe ntakimanya nti these are the things binasangaga nti ibara likoraki likubigonjoora. Yes. Yes, abaruzi ba Kita TV, tukyali antekaniza orubazo anda nyina omugenyi wange Aggrey Rwahwire, tukyanyumyanyumyamu akutugonjorera ensonga zino. Mulingo aizire nakoramu ebintu byaye. Nyoyongere kumanya, mbaire ntamanyire nti oli musajja atandikire entertainment world eno for this long time. Yeah, sure. Apparently okora ki? Tugambire okora interior and biki ebindi byebyorosazi? Well, ati nyina ebintu binkuteekamu sente, nyina nebinkwihamu sente, byona bikumpa emirimu. Ati bwire buno Bwire bunu ndi muno mu construction. Nyina kampuni bageta Agri Contractors Limited. Egyo tukwombeka, tukora bintu bya construction, yeah. Nibyo wasomere, baitu endongo Endongo ye yakutwara. Ekaba talanta ine eri profession. So omukono guno nagwo gukuleeta nigukora ekyagwo, naguno nigukora ekyagwo. Yeah, so nibyo aho ndi and nyina na projects ezinkurora mu line yange, tingirekera enyuma nti nkwenda kutandika eya Bunyoro's Got Talent. And project egi eri nkooto nti I thought kiri kintu kyokumaraga tandika kutoza abazinizini, baitu as I've been sharing with stakeholders koraki, then it looked that it's a very big big project because I am in contact with omu haba na nkabazaho na omuhikirwa Bunyoro Kitara Kingdom. They have also their projects zebakurunninga, then in association or in line with what I am doing, twarora nti we need to have a recording studio first Eriya for that very project. For the very project ya Bunyoro's Got Talent. Yes. Nti of course I have boys and men with boys because niko bakali tubaza, they are willing to Kuha do studio. Back for home. Ronnie the Don is one of them. Yeah, Hinterland Studios Makindye yagamba ito turuke turuke abaana tukoleki, tumukomere abaana bagenda. Besides ekintu kino final okibaliza baitu nkwendeze osooka otusoborore. Ekirooto kyawo kiri kitali Bunyoro ina talanta kuba tugamba mu Runyoro Bunyoro has got talent. Yes. Ati, there are two things. There is a very very big problem mm. Facing Bunyoro. We've lost a generation completely. Abaana batufiireho bali bomezi bemereire bata street, drug abuse, abaana bakunywa enjayi, abaana bakunywa buno buharagi bwa 10,000 10,000 olwo, eh? So norora nti itwe betukugamba ba DJ Agre abamazire mu field emyaka 25, ninki ojja kubatoza bataro. Okitegereza? So natekereza abojo bano ekikira kubasiisa, bagenda gani bayimuka ebisoko ebintu bakwira bateno ndi muzini agezaho kukora kintu kekuzina akora ki. Then biro biri batekereza buli muzi wena alina kuteerwaho. Anya kuteerwaho kola ki. So I looked at the music industry, narora eya Bunyoro nti eremerwe kukura, tekurugayo. And ekintu ekireetereire obuzibu obwo kuba nti content, abaana tebakukora content, bali soba, bakuba bateirwe, then after that nibataka kubifinga, kurwanagana, kujumangana. Kusikangana. Kola kusikangana instead of kweyombeka bakaihamu ekintu. So bali mu bulemu. So that's when I looked at, I think the only way I can help this generation is bali katubaleke bakoto barwaine. Let's support abaana abatakayikire. Tugambe guno omusingi guno generation ene eroho nti ninye mwabyamire mwagire kayarabaho. I think we are responsible habwokuba tukatandika mu music industry omwo tuli bazini. We didn't even have recording studios, twaziri batiragambe. Gonze kaguza bojo ba Igime, I was their first producer. Ekizina kyabo gyokubanza nga batwara mu studio naba recording as their first producer. No barecordinga kaseti yanka. Kule edit, nokwata voices, nofuna sound tracks, Noteraniza. nosarasara, nokora mix down. Tutake Fruity Loops ezo ntikyali kuzega kola kiso. I am very happy that at least for them, they know that I tried to do something for them. Then kyabakingura maiso, bagamba, I think we can produce this because I worked with them all night nibarora what I was doing like that. So nibakopa nibarora. Ah, barora barora. So bo bakingura maiso, bagamba ono akutufera ono, but we can do something better, and I'm very happy that at least ndi hamu abayombekera omusingi gwabo. Abo bo I'm very proud nti they have not disappointed. Abaana bakwene babarolerawo. Ate abazini bana bayita abandi, kinkugambire nti ekizibu kitwina nti bakoto muno. They are bigger than their brand. Okitegereize? Ati buli nikyo nkwolekeze nti nyowe nkaba mukoto ntakimanyire. I maintained myself. Eibara lyansinga amaani, nalirekayo okulyo liikaleyo, nyowe nasigara hano mu ntebe. Eibara lyalibata ndiryo liroko liroko liroko, nye nagamba, "Ah, ndi Wasigara. hano." Nasigara ntekaine, ndi muntu. Tugambe bano bano abantu abalwadde have not tibasobole kumanaginga who they are. Exactly. Exactly. You want to be bigger than your name. Eibara Okaina akabara. Kati ito baitu okwenda- Kyoka iwa hero oko kugamba ndi mukoto, ndi mukoto, ndi mukoto. Yes. You get it, eh? That's why the problem is, let your name go out there, eh? Then omuntu agambe, eh, twenda kumuroraho, twenda kumuroraho. Baitiwe okurwana nabantu okoraki, then wagamba nye timumanyire. Nyo Then nanka. bakuza niwo ninyowe nanka. Aronya ruzire omunda inda nokurwana n'abasirikale. Timumanye nanka muje okurwana rweraine muntu. Okyetegereize? So this is a very big challenge itwina mu industry. Ate nagamba bana abasigazi, oba okubaikaaza okabasoboora nti you have this problem, tibajja kyetegereza. Bajja kugamba iwe niwe otakukoraki, otakenga. Bajja gamba inye mukaikwe. Inyo muzeukire. Bintu bibarabire oti Bintu mukyabikenga. bitu mubikenga biro bino. Music yaitu arayangambire, music yaitu eba ya beef. Okitegereize? Nokwarana nanka. Iyo Nokwarana. Inakwarana nanka nukorabeho biro bino, okora beef na nanka, nokora na beef, ate abantu nokuretinga nagamba, hey. So ati Wazara Bunyoro's Got Talent. BGT. Solving problems ezikufacinga industry right now. Exactly. Nti aloho abazini abenkutaginga along with, nti tomorrow we are going to do big projects, bali nka bokurora because already bo ekintu kini tibakirumu ekyokusika ati nka Ba Kiki Romeo. Akiki Romeo. Akiki Romeo ogo. Akiki Romeo ali mu generation kyeyanyu, ali hagati yao. Ati I am proud that I'm one of the DJs abateire music yene kyaturuka. Aba mutunzire. Ego. Ya baituwe mukuru hali nyowe. Ya nkakora na muto we wamweta Mark Elliot. Ali mu tourism right now. Yeah, but Akiki Romeo, of course, we ali class apart. Nikimanyisa Kiki Romeo akaija mu industry akakusangamu. DJing. But akansangamu. Nkatandika ni mwana muto. Ati abazini baitu hano, you've seen ijo eri ekivulo ekyabaireho, ekibateekaniize ekya Radio 7. Ekyo ekyananka kya mukisai hano Masindi. Ekya Masindi. You saw abamu bakabatera obucupa bakakora ki. Yes, I remember nkabawo. Yeah, you are there. And it kikuletwa, they don't love them, but the issue is content, because whoever had content to sell. Maybe they have not tibetunzire kurungi. That's what I'm telling you. This is why I'm coming, nti we agenzera platform hali amanyire kizina. Amanyire Kyaiba ali kimanyire. mukoto. Yes. You get it, eh? Amanyire aliki mukoto. Mukoto. And this is it. I wouldn't see a problem. Omuzini buba kuba bakwasharingira stage, okaruga backstage utandikire kuzina, okagenda mu maiso nozina ekizina ekikubanza kuintroduce okakimara, okaraba moderator, then wokabaza ebigambo byawe bisatu bino, okatandika ekindi. Baita abojo baitu bana. I saw your content, your comment, by the way, on that very nanka ekiva ekyabayo. Yes. Nogamba nti tihali buli kizina kyawe abazini babonye, tihali buli kizina kyawe nti it is a hit song. Exactly. Ati wewe afuna platform eno, ayenda alete nebizina bire ebyateireho ekyukyu nebyaije byona, atwoleke nti ayina ebizina, because nyowe baraba nsasulege nyine ekizina kyange kimanyire kyamaani, nja kuzina ekizina kimu. Come and do your best out. Come and do your best, abantu obaleke nibagamba ogwo mwojo wanka. Baye ati okwena mbu you're saving the best for last, ate obanza otuleetera ebino manya biki bino biki biki, okay, nokuzina kizina kirungi, bakuteregere obucupa bakubingireho. Come with your hit. N'abantu bajwahire bakwenda kuwulira Hey, teera ekizina kyawe kirungi, akiri bakikusabe bagambe kigarukemu, okusaba kigarukamu ekizina kyawe emirundi egi nibakigonza. Otalesera ebiro ebindi. Yes. Baita ati bano aboojo benda batuteke mu album launch. Eh? Alete ebizina bye byona bitaano, wakubyeta bizina bitaano, yet those, some of them should, they should be called demos. Aro yangambire biro bino aba abazini bakuturuka ebizina just baita eri demo. Demo kyokka wekola agamba nyina hit, because nkomuntu wagamba mu studio akaproducing ovoicingiremu okoleki, eh? To help you build ekizina kindi, genda obiro ebizina bina. 2 minutes and 35 seconds, akugamba, "I have a song." So nkowagamba nti omuntu akozerewo ka intro, ayinawo stanza 1, eh? Stanza 2, then ayinamu ka chorus ka repeatingirewo stanza 3, chorus, chorus 2, chorus, atyo egyo composition yebizina egyo tibayinayo. We akugenda bugenda mu studio, "Ah, pako tune it," natandika tiki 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 tiki, noli na noli producer na nibamixinga, nibakatinga, ah, mastered. So Song is out. What is ntegeka kiyo ina hali hali entekaniza enu Bunyoro ina talent, ina talent? Twina bintu turozere groups ibiri. Twinamu abazini, niyo egyo ekikira muno kuyambaho tu kwihayo ekizibu ekyaba youth bakufacinga kya drug abuse, because abakira muno tugeze twayesanga bakwenda muno kuzina. Talanta ezindi zini zona zo zikweyamba, nka aba kusamba omupiira, biki ebyo byona bikweyamba, but now aba music nibo bakwedupa. So that's why the problem is bagenda mu music batali bazini. Okitegere? So we want to identify abazini abalina talanta, nibo boha. We don't want everybody kumara kagamba nti ndi muzini. We want to spot talent, develop talent, support it. Okay, tumusupportingire, tumudevelopinge, tumusupportinge. Toyina fear yogamba nti omwana ono tujjamu supportinga, tumudevelopinge, toyina fear yogamba nti omwana ono ajja kundisappointing? Our work is to kwihayo, tusupporting, yeah? Then you go your way. It's not that Tugeze mu recordingire ekizina, tumurekodinga ekizina, tumushootinge video, tumugambe we can manage We you introduce you to the or world. You can have your management. Okitegereeza? Bw'orarora nti okyaburamu, you can still stay with us. We continue kubuilding a brand. Bwogamba nti But kandi awo, because I've seen nanke enteekaniza nkezo ezindi niziija nizisupportinga abaana, but after empaka abaana tibongera kuhulikika. Do you have a plan kurora nti abaana bano mwasigara nimu nimubahondekera? Niyo egyo management nkugambire nti this time we are adding management, nti we are going to manage you, sell you concerts, koraki, but bwokwika nogamba wewe nyewe nkwenda kwetongora. Kiri hali. Tetukugamba mbu you have to stay in BGT management, no. Okitegereza? And kuba complete, we have even an events company, BGT Events, nti tujja kuba ntutegekaga ebintu Shows. bino. So nomanya nti we have at least a platform for our artists. Nti bajja kwijja bazineho, Eh, bantu bajja babarole. kujja bantu babaroleho, you get it, eh? So ekyokulwanira muno, we have it. We have a recording studio, eh? We are shooting videos for you, we have a stage for you, we have management for you. So awo notugeza okulaba nti totuhabireho. We have a full package now for you as an artist. I've seen you of late oli mu Miss Bunyoro. Oh yeah. Project egereta. Egyo nkuru ali BGT. Miss Bunyoro nabo, these were ideas nka basigazi kumuba na ideas gamba, we do this, we do that. I started Miss Bunyoro in the year 2000. 2000. Twaba when we were crowning Miss Bunyoro white okubanza, tukaleta Zuena, nawe akaba yesimbira owaabwe okwo. Zuena ogwo omukyala Bebe Cool, tukaba colping Masindi, but along the way ebintu byaba hard to maintain. Mwasizinga fire. Twabireka. So we got some other person akubitandika social media, bisigale biri on social media. So somehow ya inbox nga yangamba, "I know you know these things, you've been pushing this, you have experience in this, I know you, yeah? Can we work together?" Namugamba, "I cannot work on social, what, on social media." Bakaba babina nibiro batira social media, because I've seen nanke empaka zembaga nze zemboine mboine Miss Facebook, Miss Tourism Bunyoro, Miss Greater Kitara, Miss mpaka ziri nyingi muno. Yeah, mm. Tujja kuika hao. Hati I told him I'm not going to maintain this thing, social media, nti omuntu alina likes nyingi. Nagamba if I'm taking over from here, It has to be a real pageant whereby participants or only contestants, eh, bajja kuba na grand final. Okitegereize? And grand final enakuba na audience. Then tulina kuba na bajudges. So namugamba it's have to be a professional pageant, atali bile muntu afunire likes nyingi Niwe but banaki. Niwe miss. Nagamba, no, that's not how it's going to be. So from the time I took over, I made sure nti this thing goes professional, and I'm very happy. Myaka nkinga? From 99, that was the last one bakozere yinagambire nti I'm watching, but from 99 egyo eyasembereyo nabagamba from 2000 I'm taking over to do a professional one. So na taking over eya 2000 up to day. Nikimanyisa Miss Bunyoro nawe kumakinga to 22 years? Third, 3 years now. 3 years. 3 years. So abwire buno butupolishinga, mpindwiremu enkora. I think abantu barora mali how things are supposed to be. It had lost meaning, kiri kintu kyokuzana bazaana, but now I've brought companies on board. You've seen I'm in partnership with Movit, and others are coming on board, abakoto more especially. Ate omwaka guno mujja girora egyo ejja kutengeesa buli kimu. Yeah, we are doing a very big thing for this year. Now, on the issue of these other pageants ezizire, we do appreciate that at least Abantu bakakiruramu nka business, mugifunamu sente ebintu bino? We put in. You, maybe mu maiso okwo you never know, but hano we just put in. Even those things stress those girls, by the way. They don't get money. They are so stressed when during the times of campaign they have to bajwaire ki, bakozere ki. There's too much pressure from us, the organizers, and then the fans, you get it, eh? So this time some of those things, ebisani biki, actually we have partnered with Cable 256. Nibo this time tutukwija kwikiriza bino bya bana babe stressed mu issues za ebisani na videos. Those ones we are going to handle. We are tukubarelivinga budget constraints ezo zebamitinga to make their campaigns very attractive. So we are going to do ekintu ekiri uniform, that we sell a product, omuntu ajajinge because of that similar thing ekiri hamu, akole judgment eikire. Ate alola agenzege mu studio endi yamukora ebindi, ono yakora Ono ati yakora andi. Akora akaba ne Bali hano sente mukwakora ebikusana. Byona, and we are putting in. Atali gamba nti ati now they are stressed nti tinyina sente za studio, tinyina sente za kino. That is now what we are going to do. Ekikwawukana kiturozere nti ekikaire kiremesa muno abaana barungi kwika level egyo. Finances. Tugurukirege twagenda oku, but kandi nyo most cases nyenda kenga ekiroto kyawo kikaba kitano for Miss Tourism, for Miss Bunyoro? Miss Bunyoro, ekiroto kyange amyaka yange eno nti nkakitandika kara. So when I came in, I normally want to do projects nka zino nzibuildinga nomusingi ogugumire ennungi, nze handing over abakama baazo, because today amyaka yange I would feel very happy nti abaisiki bakweraningira pageant eno. Nimanya now the girl child is in control, nawe aina bakugunjura. You know, abaana baraba mu pageant zino, agunjuka tabafala. Yeah, definitely. Exposure by very Afuna experience different embagana. Experience enyawukana muno. Abantu bamitingire na audience na public presentations. So basically ogwo omwana aba leader wa tomorrow. So I'm looking at developing leaders nyenke through that pageant. Very many girls have done projects aba Miss Bunyoro abo. Surprisingly, ebintu timbimanya, I see them on TV, Kitara TV nka ati you see, abaana bano aba queen bakora charity, nibarora they are taking care of orphans, they are campaigning hali teenage pregnancy, effects of COVID, the girl child. So they are doing a very big, big role iba playing kuyamba government na local leadership. So today when you look at projects z'abaana bano bakukora. Actually mwakubaire nimwongera kubahereza obusagika bwokuba bintu bingi muno ebya gavumenti enagiriize, but these Kyonka nibabakwatira, nibabayamba. Bakubakwatira, nibabayambaho muno. So nyowe ekiroto kyange kiri kyokumakinga sure nti pageant enu as a foundation ekuraninga kurungi, kandi abaana nibarugamu nibarorera bagenzi baabo, nikwo nabali abaana abato bali bebagendamu barora abaana balina sash, Miss Munyoro niwe atukoleire kinu. Nibabegomba. Nagamba nanywe Naye bwe ndikura nyenkya nkwenda kuba nka nange. Kikumuyamba nawe kusoma ogwo omwana omuto nagamba, nanye kansome mbe nka queen owa Miss Bunyoro ola yaizire yatuleetera ebintu binu. You get it, eh? So it is helping the girl child stay in school, nayegomba ba role model bano bakurorawo. You get it? So that one is purely to help a girl child. So ogwo omusingi guli gwokuyamba omwana owisiki n'omuzaire, because at the end of it all, when you help the girl child, okuba ina kyoyambire muno muzaire kumuyamba omwana kumugunjura. Kumukuza. Yes, so these are two generations now zenkukuza at the same time. Ba queen barugiremu, then nabo bagenzere mu baana bagenzi baabo abato abatoho. Eh? Abato bali nibegomba bano as role models, the way they dress, bajwaire kurungi. Ebibakora. Nebintu bibakubakolera, bababungire mu orphanages, mu schools, bakora campaigns ezo, bagaba sanitary pads, wiki. So these other girls at school agamba, nanyebo nkukura nkwenda kuba kwenda kuba nkogwo. Kwenda kujja nyesimba bwa Miss Bunyoro. And nokimanya kimu nti bwokuba noija Miss Bunyoro hoteri yemu eri toyina kuba ozaire. So meaning, if you want to be like them, Olina kwerinda. Olina kwerinda otazaala, oikale mu ssomero. Then minimum qualification eri senior 6. Olina Meaning kusoma. Olina kusoma. So I am helping two generations at the same time. Okitegereize? So this is not about me. Kino kiri kintu ekyabaana basika Omwana oba omwisiki. Queen abo benyini. They are the people I work with. So I have a team eyabo ba queen. They are the owners of the foundation. Bano benyini abo abarabire mu mpaka. Abarugamu barugiremu, bandi bakajuwara, bali tuba basigaraho mu campaign foundation. So they are all there, and those who are active, abacwiremu kwikara nibakora ebyo, harimu abakora ebyabo, but they are always active, and whenever we have a campaign, bemobilizing abonka. They do those campaigns. So those are the owners of the foundation. Yes, mumurozi wa Kitara TV, oli anteekaniza orubazo, kandi nsembere kuba nimaliriza enteekaniza eno. Nkugonza ompe ebigambo byawe bikusembayo nkumaliriza enteekaniza eno wa Kitara TV. Ni nsaba abantu inywena abararoraga aleo ebintu nka bino, mutatekezaga tukwejarabya, and we don't have money ziraha enyingi. Kandi bateekeza mubihamu sente nyingi. Kandi batekereza tubiyamu sente. No, we put in, we sacrifice just to help. Nka kumbolekeze nka Miss Bunyoro, nkwolekeze how it is helping the girl child, kutandikira n'abaana abakulu n'abaana abato be Na bakugenda generation mu generations ezo. So when we do it every year, kumanyisa buli mwaka ogwo tulina abantu betukugunjula, betukwihamu future leaders of tomorrow. Nainywe nkabazaire, abaana abo mubayambe woga muno, but whenever they are in those campaigns, don't demoralize them. They are doing the best mu nsi muno, and mubahereza obusagiki. I am very happy nti last year most of the parents, they were in charge of the wardrobes abahara baabo. Niba banankire ngoye. Buli mu ngoye oli niwalaali ajja kujwara kino I was very happy. So nikyo tukusaba na bwire bunu nti abazaire mwe mukole, mweteranizege hamu n'abaana banyu, barabaga babagambire bayizire mu campaign zino. Bayingi muno abajja nakugamba nti atinyawe kandi isonye wampaka inege. Tetukuhakana, but omwana wolemeseze kufuna exposure na platform eno. Oba timukabakakasize nti tibiri byekiyaya abazaire bano? Aa, bo abamu barora enjwara biki, bagamba ogya kwemongora. Agamba ogya koraki, ogya kwemongora. Kwemora. Yeah, and just because of COVID, nti tubaire tuli supposed kuba na partnership na Miss Uganda. So buli Miss Uganda bere taliyo. Now mwaka guno hopefully tujja kuba tubyalainingire ira nti ba queen ba Miss Bunyoro abasatu abarabamu bagenda mu mpaka za mpaka za Uganda yona, and Uganda yona negenda mu mpaka ez'ensi yona. So you can see exposure y'omwana wakozereki yakubaro eyakubara aro. Tosobola kumanya kyakuraba hanu akarabaho nakuli nakuli. Exactly. Nawe bawe kyempinduka kyabakoleire omuka na bagenzi be naitwe twena nka Bunyoro. Ate ekyo nikyo ekyo nkubasaba ekya Miss Bunyoro, and itwe we are very proud and very happy nti other pageants have come up because of the systems tutekingire zituteireho nti nabo nkorora nizo bakuli batirawo, and we are very proud of them and tukubagondeza ebirungi mu nteekaniza zona zebakukora. And ekintu kiri kimu, pageant zino itwena we are looking at one thing, kuimukya the girl child. So there is no competition ntene bairere obe bairere, no. But at the end of it all, of course, you know it very well, ntene niyo ya Bunyoro. Zino ezindi zona zikuzarwa halenu. But this is the pageant eya Bunyoro hano. Okyetegereza? Do you get what I'm talking Yes. about? Niyo enkuru. Niyo enkuru, pageant enkuru muno. So ate nka pageant enkuru muno nayo kigiyamba okura ale ezikuzaarwa nizyegesaniriza oba niziri almost. Kimanyisa olina impact yokozere. Yeah, for sure. But we are very supportive nti nabakwini baitu, whenever there are those other pageants bakora, we even encourage them to join. You can come from Bunyoro nogenda joininga na pageant and you can also contest Nkugonza there. Kusiibula, maliza, nkusiibule. Ambaye nimbaza girl child mm. Miss Bunyoro, bait mm. Nate ngaruka mwana wange omwojo anywire omwenge nja ikora ki. That's why, because we are like, when you look at abaana abazini, of course n'abaisiki balimu, but abaisiki tibalina kizibu kyamaani muno abali mu industry than the boys. Abojo bo nibo balina ekizibu kyamaani muno. I think abaisiki program ekizibu kibalina being used. Akubakozesa muno mu industry. Yeah, but that is when you don't have what it takes, because if I have content, it is my content which will sell. So basically we are going to do something better for the music industry ya Bunyoro. Like, Bunyoro has got talent, because we are going to have a recording studio, we are going to we have a management team, then we have an events company. Biri bintu bisatu: we produce, we sell, we manage you. Okitegereza? Yes. So this is how we are going to do it. It is so big nti bwire buno tujja nokukola Bunyoro Cultural Gala, ab'engalabi, troops ezo zoona mu Bunyoro yona, we are going to have ekivulu mu kisaayi. So this is it. Ninkusiibura, oyina kizina kisinga kunyumira kya Bunyoro hano nikyo kikinga enteekaniza eno? Bizina bibiri. Mperezayo kimu. Jege jege. Jege jege. And that song, I want it reproduced. Kwenda bakita remix, bakita ki? Reproduced at my cost. Nkwenda kirimu engalabi, nkwenda kirimu amadinda, nkwenda kirimu Tradition. There's something I want. I want a version, the agre version. Nja kubaza na figogo. I need that. That is the best song of all my life. It is called what? Jege jege. Jege jege. Omutima gwange gucwekere. Yes. Abarozi ba Kitara TV, nuwogo agre for you kaire kono kona nambe tutandikire hatiri like one hour plus. Mwebale muno abaikaire nimutuhondera ebigambo byaye mubihuliire, muhuliire oruganikirwaye oruga nambe yatandikire mu industry ya entertainment n'ebintu byaizire nakora, byokwombeka bya Miss Bunyoro, bya kuleta Bunyoro Got Talent. Nkwenda kubasiima, mwebale muno kujjukiza kusubscribinga channel yaitu ya Kitara TV nokulikinga page yaitu ha Facebook ranubo noho noturera kyokka. Kandi nimaliza enteekaniza, ndeka nkwijjukize Washa Records. Washa Records, mwamwenu waitu Davo Beats. Buraba oli muzini oraheerwa okwo nogonza kukola ekizina ekirungi, nogonza production enungi, ekizina ekirungi ekiri mastered, nogonza uraba oyina na advert, anything to do with audio recording, Washa Records is there for you. Kandi namba ya eri 0772 23 46 na 4. Kandi n'abandi nkwenda kwijukizaho na Cable 256. Cable 256 abantu, it is the one stop center of on a solution ya internet, web designing, kuhostinga, okwenda kuboostinga page ya Facebook, okwenda creatinga page ya Facebook n'ebikusinga aho, videography. Abantu banu bali bamu bakusobola kugenda bakukola the best work. Cable 256 nawe osobola kubatunga simu 0772 24 99 37. Julius Shomuhendo ndigamba baragange omusajja omulisa kandi omweha wamoli amuleke enteekaniza kingire hanu kandi agura tugasabira akazinda kajegejege kuruga Mafigo West kakunyumire mubai. Jege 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 jege, omutima gwange gucwekere. Jege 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 jege, omutima gwange gucwekere. Ah, Adam Tetale, Bigger West, in a trade music, Dan Magic producer, eh. Bewayetaga abantu bawe, niba abalabe bawe, bewayetaga mulyemere, niba abayuda bawe, byokozere nibakumana, bayikoko nibakugaya, bojo mwana nansina, bayikoko nibakugeya, tibalina gwe batabasa, n'omunaku bamubasawo, eh, tibalina gwe batageya, n'omulalu bamubasawo, eh, omutima gwange gucwekere, tigalina maanyi, jegejege, wayese, omutima gwange gucwekere, tigalina maanyi, jegejege, wayese. Mukabana munywani wange, mali munywani wange, eh, obusina kibeire obw'amaanyi turumbire alokulaba nibambasa bojo mwana nazina omukikaro kyokunsembeza akakora rukaida akimanyire ndimusomesa nyegesa ini science ate omuziki gulumbire mu newspaper nawansoma, eh, omutima gwange gucwekere, tigalina maanyi, jegejege, wayese, omutima gwange gucwekere, tigalina maanyi, jegejege, wayese. Bamatuwekese bora yenda oyeke ikuombeka obwongo bwawe amo na famile yawe ogwo tali wawe ayefuna munywani wawe obundi malaya yawe baitu yuda wawe aija wena nachura obwafuna takwijuka mpabuza bwakiprofesa empya kamugamba vebamani nja kuyamba. Hey, akazina yakakora obwire obwokoma yamukoma ati favor life is hard. My friend, let me ask you why. Bamugamba how it seems you're mad, you're talking bullshit, I'm aiming high. This life is so simple, jakukubako silence. Hey, you're talking bullshit, oh. Jakukubako silence, hey. Yamba mama wawe, eh. Yamba tata wawe, eh. Yamba sister wawe, eh. Eh. Yamba mama wawe, eh. Yamba tata wawe, eh. Yamba sister wawe, eh. Eh. Bewayetaga abantu bawe, niba abalabe bawe, bewayetaga mulyemere, niba abayuda bawe, byokozere nibakuhana, bayikoko nibakugaya, bojo mwana nansina, bayikoko nibakugeya, omutima gwange gucwekere, tigalina Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.